Bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ta nos den e programa di deporte aki na bo radio 94.7. Pa trece bo noticianan di deporte for di djaluna te cu djabièrnè manera semper bo a costuma cune. E e, awe ta dia internacional di bula for. E nan tin sèn? E nan tin sèn, sèn a caba den fin aña nei. Nan lo tin sèn tur ta wardando fin luna yega. Un saludo pa Feliciano Piloto, tambe pa Erika Mercera. Y tambe na tur nos oyentesnan, televidentesnan cu ta sigui nos riba tur e plataformanan di cu nos tin pa ofrece bo e imagennan di Bos di Boneiru. Nos tin Telbo, canal 74, nos tin Sci-Fi, canal 6, www.vosdiboneiru.com tambe, einana tambe bo ta mira nos. Nos tin tambe riba Facebook page di Bos di Boneiru, share pa rond mundu mira. Bo tin tambe YouTube, riba YouTube tambe y naturalmente Basila Chel. Tur e plataformanan ey bo ta haña e imagennan di Bos di Boneiru, e programa di deporte pa bo por siguié. Anto naturalmente na e frecuencia 94.7. FM stereo y nana bo por scuché. Bo scuché ta men con cu bo ta miré, pasobra loke cu nos ta papia ta esey ta sali riba pantaya. Ta e realidad nos ta trece dilanti pa bosnan. Tin bia den un forma di fun, joke, tin un forma alegre. Anto tin un bia un tiki seriedad su tras tambe. Shona ayera futbol a continua den Stadion Antonio Trinidad entre ekipo di Atletico Flamingo contra Vespo. E banda nan nos a ricibi tambe un schedule tambe pa loke ta trata baseball Double A di Boneiru tambe. Ku ta bai sigui, ke men nos ta pasa riba dje un bes aki pa bo mira na Kòrsou ya beisbòl profeshonal a ranka sali ayera, un tremendo partido tambe. Internashonal nos tin Boris a bin awe kontentu, kara kontentu we pasobra den Kopa de Rei Real Madrid a gana. Real Madrid a golea, tremendo actuacion di parti di Endrick. Ayera tambe nos ta mira riba dje, dje ki rato. Awenochi tambe tin futbol na Stadion Antonio Trinidad, tremendo wega tin awenochi, keda pendiente, nos ta bisa bo un bes aki ta ken ta hunga awenochi. Asina mas informacion internacional tambe cu nos tin di deporte pa comparti cu bosnan. Nos ranca sali ayera nochi den Stadion Antonio Trinidad. Dos kandelanan a topa otro. Dos kandelanan ka topa otro tabata ta ekipo di Atletico Flamingo ku a topa ekipo di Vespo. Nan dos a batayá ku otro en grande pa asina wak kon nan por a yega na e tres puntonan, pero lamentablemente nan dos a batayá kabes kabes. Segun mi a mira kuenta di dos ta karchi kòrá nan a parti yera no. Tres karchi kòrá, dos pa Vespo, un pa Flamingo. Ke men di Vespo a gana na karchi kòrá si dos pa uno di Flamingo den karchi kòrá, no den gol. Den, oh? Ta den karchi gel tambe? Si, ta den karchi gel tambe. E dos ekiponan ke a batayá kabes buskando e golnan di tur manera, pero al final a kabo niun di dos no a logra skor e gol pa asina bai ke viktoria. E partido a termina Sero pa sero, esei ta nifiká ku Atletico Flamingo ta bai dies punto na e momentonan aki i Vespo segun mi ta a bai su a bai sinku punto, sinku punto na e momentonan aki. Awenochi tambe tin partido di futbòl, awenochi bon wega tin shownan, Dia Internashonal di Bulofó, prepará bo pa bo bai Rincon. Kòrda bon, bai rust si riba kamin di Rincon, bai Rincon paso awe ta dia dje muchanan di Real Rincon ku a kabi titulá kampion di Supercopa Bonoriano. Nan ta bai topa e muchanan di Antriol ku ta Vitesse. Vitesse ta enfrentá e ekipo di Real Rincon. Tur dos ta invicto, tres wega un ga, segun mi tres wega asina mes no. Tres wega un ga, nuebe punto. Ke me awe e chèns ta ku un di nan por bai ke viktoria, anto kibra invicto dje otro, òf mantené un empate i sigui dominá den e kampeonato komo ekiponan invikto. Segun mi den e momentonan aki ku empate djayera, si mi no ta erá tin seis ekipo ainda, seis òf e promé sinku ekiponan segun mi ainda ta invikto den e kampeonato. Tòg interesante e parti ei pa loke ta trata ekiponan di Boneiru. Sigur e tabla mas ariba ora bo mira un Real, Vitesse, Vespo, Flamingo, ta kua mas tin i nan ku tambe ta batayá entre esunnan ku no a pèrdè ainda. Bo por wak e pa mi? Bo tin e skema? Sí. Segun mi ta sinku nan ta ku no a pèrdè ainda. Tambe nos tin un informashon ku nos por kompartí ku bosan. Guillermo Montero, eks hungador di Vitesse, òf mihó bisa hungador di Vitesse ora ku e ta na Boneiru, Guillermo Montero a firma ku ekipo di PVO El Ejido. Aya ta di Spaña ekipo ki ta den e divisionnan mas abou si mi no ta era. Guillermo di 28 aña delantero centro delantero a firma cu elegido di den e division aya na Spaña segun nos y nos ta desea tur clase di exito cu su ekipo y spera cu lo bay hinca hopi gol. Anto kisas próksimo selekshon di Boneiru nos lo bolbe mira Guillermo den gran forma atrobe militá den e selekshon di Boneiru. Tin ora no ta fásil rumannan. E hungadónan di Boneiru manera mucha hòmber Guillermo aki ta keda nan ta keda via di su agente buska tim pa nan keda. E no ta fásil. Nan stima futbòl, nan ke biba di e deporte. Anto nan ta hasi hopi sakrifisio i esfuerso pa nan haña klupnan profeshonal pa firma nan, pa asina tòg nan keda mantené gana nan pan di kada dia. Éksito pa Guillermo Montero i tambe famia Montero kompleto kontentu ku tòg a e momentonan aki Guillermo a logra firma ku un ekipo aya na Spaña tòg. I asina nos por bisa bo di e parti di informashon ku FFB mes ta kompartí riba nan página deportivo di riba Facebook. Nan ta trese e parti ei tambe dilanti. Nos tin tambe, laga nos sigui wak, nos tin otro notisia di deportenan ku nos por kompartí ku bo sta. Manera nos a bisa beisbòl amo, eh eh, beisbòl dòbel A tambe ta kla pa ranka sali. Of segun mi ta sigui e ta sigui. Beisbòl dòbel A dia nuebe februari ta programá pa sigui. Nos a haña un skema aki ku nos a komprendé ku ta e skema ku probablemente e skema ofisial. Ta dia nuebe februari bo ta haña The Brothers ta ranka sali kontra Bonaire Angels. E weganan aki tur ta bai tuma lugá na Julio Angela Ballpark. Nos a keda pa nos tòg bai wak kontakto ku hendenan di beisbòl pa nos hiba un kòmbersashon instenso ku nan over di e henter e torneo kampionato di beisbòl dòbel A ku tambe ta bai kuminsá sigui nos sa ku ta sigui e ta sigui ta un kampionato òf ku ta un kampionato nobo e ta pasobra nos ta kòrda ku na sèptèmber aña pasá tabata tin un wega wega ku a tuma lugá úniko dje weganan di Beisbòl di Dòbel A ka bai entre Bonaire Angels i Stars Legend na den stadion di Rincon, e mei Rincon Ballpark, kaminda ku ta Bonaire Angel a pèrdè kontra Stars Legend e dia ei ku skor di 6-5. Kermen di beisbòl Dòbel A ta bai sigui na Boneiru dia nuebe. Despues dia dieseis, nuebe di mart, dieseis di mart, keme asina e sigui bai, bai e playoffnan of e finalnan ta tuma luga prome di juni, bai termina diestres di juli, si ta necesario, manera nan ta buta akinan. Kemen di tremendo tambe na parti beisbol, doble A, kaminda ta e hungadornan tin ki mas experencia ta move. Ta hunga beisbòl. Esei nos tin pa bosnan ku sigur lo ta ok. Laga nos ban wak kiko mas nos tin. Pa loke ta trata aya na Kòrsou, òf promé ku nos bai Kòrsou, laga nos pone esaki pa bo. Tur bia mas ayera nos a papia di dje, nos a papia di dje ayera. Boneiru a tira riba Caribbean Club Shield. Nan a tira riba Caribbean Club Shield. K'esei ke men nan ke men nan a hasi e petishon. Pa Boneiru bira sede di Caribbean Club Shield. E cosa aki ta algo grandi si Boneiru nan logra duna Boneiru logra bira sede rumannan. Cosa aki ta hopi grandi. Anto e ta un bon oportunidad tambe cu si e logra nos ta pidi Luti Balentin FFB Real Rincon cu tin cu representa nos nan haci lo maximo. Pa sea e few mira Boneiru komo un di e lugánan apropiá pa e sede di e próksimo Caribbean Football Caribe Club Shield ku mester tuma lugá. Ya e ekiponan a kuminsá skibí, e kampionnan di diferente di e islanan di Karibe ya a kuminsá inskribí nan mes pa partisipá na Caribbean Club Shield, entre otro Real Rincon, a inskribí su mes, nos a komprondé tambe ku Britania tambe a inskribí su mes. Nos no sa kon e asuntu di Kòrsou ta, pasobra na Kòrsou no ta tin kampionato, Jong Holland tabata e ekipo kampion, el a representá Kòrsou aña pasá den Caribbean Club Shield, pero e último kampionato a keda pará aña pasá den temporada di yanüari kaminda ku ta tabata segun nos ta Colombia, Jong Colombia tabata dominá e tabla di posishon. Si bai chèk ku nos koleganan deporti redaktor deportivo aya na Kòrsou kon ta pará ku e parti ei ku Kòrsou lo bai partisipá den Caribbean Club shi i ta kua ta e ekipo ku tin e derecho pa representá Kòrsou den Caribbean Club Shield. Entre otro laga nos sigui amo e komunikado ki ta bisa lo siguiente over di CFU. Isla di Boneiru tin interes pa organisá Caribbean Club Shield. Nan a hasi un petishon ofisial na CFU, Caribbean Club Football Union, pa anfitrion di e torneo. Esaki Luti Balentin, presidente di Federashon di Boneiru a konfirmá. Sekretario General David Camara n'e momentonan aki ta ku vakashon i no tabata alkansabel pa komentario. Si logra atkishon di e torneo na Boneiru lo ta un logro grandi. Un kantidat di mas o ménos 20 ekipo kampion di Karibe lo kompetí durante dies dia. E ekiponan ta keda mas ku 12 dia riba e isla anfitrion. I lo tin shete fecha di kompetensia, inkluso weganan di tres i di kuater lugá i gran final. E torneo ta planeá pa tuma lugá na mei próksimo. E sta bon no? Si Boneiru haña e kos aki, mira aki, ta henter un show nos por buta na Boneiru aki, Gobièrnu en de bon, FFP, Ofisina di Turismo, Tur prepará bosnan pa asina si nos logra haña e sede pa e weganan aki, pa nos hasi un tremendo trabou i sigur i un tremendo propaganda tambe pa isla di Boneiru pa e parti di deporte, sigur futbòl den Karibe pasobra esei por pone ku Boneiru por kana yega un dia, bo sa, mas hendenan mira Boneiru profilá. Tantu den parti organisatorio i tambe partinan di kompetensia, e chèns por abri ku e timnan por den kualke di e kongresonan ei di FIFA ei, nan bisa no tene kuenta ku Boneiru, Hulanda tambe lo por ta duna òrdu oportunidat pa asina tòg Boneiru por bira miembro di FIFA un dia. Esei ta aspirashon di kada hungador, kada organisashon pa Boneiru tambe por bira miembro di FIFA un dia. Aktualmente por bira miembro di FIFA pasobra e e kos ku ta stroba Boneiru di bira miembro di FIFA ta simplemente pasobra nos ta un identidat públiko, nos no ta un pais outónomo ni tampoko un pais independiente. Pero si FIFA stima futbòl, Si e ta boga pa futbol ta mundialmente na tur pais, tur luga, nan mester por abri porta pa un dia Boneiru drenta den e torneonan aki. Manera nos a bisa bo tambe un ratu pasá, Curaçao Suns ta gana promé wega di torneo profeshonal. Manera boso sa beisbòl a ranka sali, beisbòl profeshonal, su di su di dos edishon a ranka sali ayera na Kòrsou. Kaminda bo ta haña peloteronan ku a militá den ekiponan profeshonal den eksterior ta forma parti di ekiponan aki i Ayera nan a ranka sali na Kòrsou. Ayera tabatin e promé wega di e torneo profeshonal, esaki ku e kampion di e promé edishon Curaçao Suns ku tabata e kampion aña pasá kontra e supkampion di e torneo pasá tambe ku ku ta Canons. Suns a kuminsá e defensa di nan título riba bon pia ora ku nan a derotá Canons ku skor di 4-0 pa Suns, kuater kareda, nuebe hit. I sero eror. Pitcher ganador tabata Siamani Boekhoudt ku a tira tres entrada di blankeo den relevo. Kevin Kelly a habri i i e tambe a tira tres inning sin tuma kareda, mientras Wilmer Bazur a tira e ultimo entrada pa kaba e wega. Mientras na bate. Giovanni Reinita a bai di dos dos i Wencho Scope a bai di kuater dos ku un kareda empuhá. Pa Cannons, sero kareda, kuater hit i dos eror. Picha pèrdedor tabata Jordan Lucas ku a pèrmití seis hit i tres kareda den dos entrada di labor. Na bate pa Cannons, Tony Hilton a bai di dos un i. E torneo profesional di beisbòl ta sigui awe nochi, ocho or di anochi, ora ku e ekipo di Curaçao Suns topa ku Curaçao Goats na Tio Daou Ballpark. Boneiru tambe, mi ta bol keda pa riba Boneiru tambe pa forma un selekshon ei, anto inskribí pa partisipá den e kampionato profesional ei na Kòrsou. E ganador, e kampion ta bai representá Kòrsou. Na weganan di Seri Americano sa den luna di februari mes cu ta tuma luga segun mi na Mexico nan ta programa pa e torneo ta bay tuma luga e biaha aki. Un comentarista sigui riba e parti di baseball cu e parti internacional, comentarista di Major League Baseball y Brewers. Yuker, Brewers Yuker ta fayesé na di edat di 90 aña. Pa tur esunnan ku ta amante di beisbòl ta konosé konosé e un e komentarista aki pa hopi aña ku tabata hasi komentarionan di beisbòl. El a bin fayesé na 90 aña. Tuckers i Cubs ta evitá arbitrahe salarial. Kosnan ta e parti di beisbòl awor aki ta riba papel no. Kambio di ekipo, firmamentu di kontrakt ku tur esnan. E outfielder Kyle Tucker i Chicago Cubs parse a yega na akuerdo na un kontrakt di un aña pa temporada 2025 i asina evitá proseso di arbitrahe salarial. Ayera e dos partidonan a akordá un kontrakt di 16.5 mion dòler pa un aña pa e temporada binidero. E men Tucker a keda kla ku Cubs. Aya banda nan bo tin Winker i Mets ta yega na un akuerdo tambe di un aña. I mientrastantu tòg nos tin ku bisa bo ku Mets Alonso ta rechasá oferta di tres aña ku Mets a ofresé. E parse ku Pete Alonso a rechasá e oferta di New York Mets den e merkado di agente liber. E representantenan di Alonso a hasi un proposishon di tres aña i averahe di salario anual hopi alto i tambe opshonnan pa sali for di kontrakt eksklusivamente na Mets. Alonso despues a rechasá e kontrakt e kontrakt oferta di e Mets di tres aña. E reportahe di e rechaso di e oferta di Alonso ta bin awor ku e merkado di e primera base komo agente liber birando mas grandi. Abo santo. Alonso a nenga e oferta pasobra e ta kere ku e por haña mas no. Otro kaminda por ta e por haña mas otro kaminda. Sa por ta Michel, Michel no, Giovanni Salsbach nan ke por hiba un kontrakt wak e por bai Baltimore. Kual ta e ekipo preferí di Giovanni Salsbach? Nos wak bai bek na Kòrsou, no nos wak den mas den e parti di beisbòl nos a bisa bo kaba, ata otro mas aki. Tres finalista pa firma Sasaki, pitcher, pero parse ta un kareda entre dos ekipo tin. Ai ai ai, Babo Santo, nan ta kore tras di Sasaki tambe den beisbòl eyanan, mientras otro banda manera nos a bisa Winker a bai di akuerdo ku un aña pa regresá Mets. Sammy Sosa y e Cub y e Cubs lo topa otro weekend aki ta ki Sammy ta hasi regreso ta con nos por wak ki Sammy Sosa tin pensa e hasi Sheraton Grand Chicago lo ta yen di fanatico di baseball e fin di siman aki ora e convention di Cubs e festival anual di fanatico di e team lo regresa cu pensamentonan di zomer na e tereno di bala di e kondishonnan friu di e siudat. Un di e aspektonan mas antisipá di e asina yamá CubsCon di e aña aki ta e reunion tan sperá entre e dominikano Sammy Sosa i Cubs, despues di su diskulpa públiko luna pasá pa erornan kometé durante su karera komo hungadó. Ambos banda a disidí di pone e pasadonan tras i Sosa, e lider di home run di tur tempu di Cubs, mester risibí un kontesta memorabel di fanátikonan na evento anual aki. Nan ta bisa lo siguiente, Ta apresiá ku Sammy a emití su deklarashon i a yega na nos. Presidente di Cubs, Tom Ricketts a bisa luna pasá, Ningun hende a hunga ku mas intensidat òf kier a gana mas kuné. Niun hende no ta perfekto, pero nunka nos no a duda su pashon pa e wega di Cubs. Esei ta bo santo. Chicago Cubs, Sammy Sosa pidi pordon. Ma e gai ki ta bati home run no. Manera Raketo, e ta bati huda. Bo bai lanta tende di dje, Boris? Bo lanta tende di dje? Asina ei. Esei ta e loke ku nos por trese pa bo den e parti di tin tambe, tin un bokseo tambe ku tin ku tuma lugá un di e dianan ku ta sumamente interesante ku ta halando masha hopi atenshon mes. Nos bai wak e, nos a tin informashon ei huntu ku nos awor-ati. Laga nos wak, si e ta aki? No. E ta Jose Valenzuela versus Gary Russell planeá pa un di mart. Esaki ta apesar di tur e spekulashonnan ku ta indiká lo kontrario, e pelea entre e kampion di AMB Den 140 liber Jose Valenzuela i Gary Antoine Russell lo keda programá pa dia un di mart. Diferente informe tabata indiká ku e pelea lo por a keda adelantá pa forma parti di un evento di PBC riba Prime, no pay per view, na febrüari, enkabesá pa Elijah Garcia versus Terrell Gausha. E evento aki originalmente tabata planeá pa tuma lugá na Florida, pero awor esaki ta tuma lugá na Los Angeles òf, dependiendo di e kandelanan, na Minnesota. Rayo Valenzuela, ku tin un rèkert di 14 pelea bringá, 14 ganá, dos, 14 dos ku nuebe nòkout, a. Gana e titulo ku e viktoria pa desishon dividí kontra Isaac Cruz na augustus. Awor ki nan ta programá pa bringa kontra Russell ku tin un rèkert di 17 ganá i un pèrdí. Tende ya. 17 ganá, un pèrdí ku 17 nòkout. Ke men koke lo bai bira sigur un tremendo pelea entre e dosnan aki, Jose Valenzuela ku Gary Russell. Ta pendiente. Yendo bek riba futbòl hombo. Esaki ta interesante. Na Kòrsou no tin futbòl. E ta parse manera un e koki parse manera un kos ku mi ta mira na Boneiru tambe ta sosodé. Komishon Normalisashon kier programá Ola Blou pa tur ekipo na Kòrsou. Ta kon? Ola Blou? Ke lan su aki ke ta bisa nos. Un dje programanan interesante dentro dje organisashon di FFK ta esun di Blue Wave. E programa aki ta algu pa stimulá e praktiká e praktiká di futbòl i konsentrá mas tantu riba selekshon. Ta kiko esaki ta? Konsentrá mas tantu riba selekshon anto bo no tin kampionato. Ta kon? Ta unda bo ta bai saki hungadornan di selekshon? Ke ta bo tin ku ta piki nan den eksterior anto? Konforme informashonnan ku Deporte Vigilante ta disponé di dje, esaki ta di parti di Vigilante nos añ'é, ta asina ku e Komishon Normalisashon ta kanando ku un plan pa revolushon futbòl di Kòrsou. Nan kier pa ta asina leu ku lo por traha un programa similar, pero pa tur ekipo di futbòl. Di e forma aki nan kier pa halsa e nivel di futbòl lokal. Kon no tin futbòl? Ta kua futbòl bo ke halsa? Den kombersashon ku Deporte a hiba ku Reggie Carolina, el a konfirmá na nos ku ta aki nan kier yega pa por hisa e nivel di futbòl na Kòrsou dor di un ola blou pa tur ekipo nan ke hisa nivel di futbòl na Kòrsou. Ban serio komishon. Kuminsá traha pa pone timnan bala kuminsá lora na Kòrsou, anto kaba bai wak kiko por hasi ku selekshon. Pasobra e selekshon after all ta buska nan ta buska e hendenan djafó pa forma parti di e selekshon pa hunga weganan eliminatorio aya na Kòrsou. Ban komishon pone bala lora na Kòrsou tambe paso si no mayoria dje hungadó e bala nei nan ta muda bin Boneiru paso aki nan porta ta habrí nos a komprondé esei ka ekiponan pa risibí algun hungador di pafó pa asina nan por reforsá e ekiponan di Boneiru. Akinan. Mira kuantu hungadó di Kòrsou ya ta moviendo den nos ekiponan kinan kaba. Siguiendo riba futbòl. Ayayay. Ma papi'é. Ma papi'é. Ma bis'é un par di luna pasá. Ora ku nan a mira Neymar ta keiru den Miami, el a bai kumpra apartamènt, manshon masha grandi mes na Miami, ma bisa. Neymar lo ta den kombersashon ku tres klup di Major League Soccer. Neymar ta den kombersashon ku tres klup di Major League Soccer pa diskutí un posibel transferensia segun e informe ku nos tin huntu ku nos akinan. Inter Miami, kaminda e legendario futbolista brasileño por forma a antigua antigua trio legendario ku Lionel Messi i Luis Suarez di e eks ekipo di Barcelona. No ta forma parti di e tres klupnan. Ke men Inter Miami no ta forma parti di e tres klupnan. Pero esei nos ta sa despues. No ta Javier el Jefecito Mascherano recien nombrá entrenador di Inter Miami a declará recientemente cu debi na e reglanan di e federacion, un yegada di Neymar lo ta imposibel. Tata Martinez tambe bisa koe den pasado. Sin embargo, e club Chicago Fire si ta forma parti di e tres clubnan cu ta combersando cu Neymar. Mientras tanto, fuentenan for di Brazil, pais natal di e delantero di 32 aña, ta desmenti e rumor aki. Segun nan, Neymar ta considera un transferencia pa Merca solamente si e club actual di Lionel Messi y Luis Suarez, Inter Miami, tuma contacto cune. Wèl, laga nos bisa, e aña aki ta bai tin Kopa Mundial di Klupnan. Anto e tim ku Neymar ta move den dje aya na Arabia Saudita ku ta Al Hilal ta den un di ekiponan ku lo bai partisipá den e Kopa Mundial di Klupnan i sin duda e tin e deseo di partisipá. di kompetí den e kampionato aki, e kampionato mundial aki. Pero su kontrakt a kaba e aña aki tambe ku Al Hilal, anto sea e tin ku estendé su kontrakt òf e tin ku buska un ekipo. Awor si e tin gana di hunga den e kampionato mundial, no ta keda nada otro di buska un ekipo ku ta partisipá den e kampionato mundial. Anto e tin ku hasi el mas lié ku ta posibel. Nos no por kontestá yamada awor aki, kabayero. Yama nos na 717 8273. Einan sí nos por kontestá bo yamada pa esun ku tin ku trese kualke informashon pa nos dilanti. Kermen di Neymar ta den duda paso sea bo ta firma pa bo ta sigur ku bo ta den kampionato mundial di klupnan ku Al Hilal òf bo tin ku sera un kontrakt awor. ku otro ekiponan. Anto manera nan ta bisa Inter Miami ta un dje posibilidatnan, pero e asuntu di reglanan ku nan tin ta bira hopi difísil. Nos tin yamada, na nos ban wak nos yamada, yamada felis atardi, bo ta den aire. Renny, un felis atardi. I bisa Rose. Sí, i tambe na Boy, tambe un felis atardi. Bo sa kiko a preocupa mi, Randy? Sí. Cu mi tende cu Martha a bisa cu la pasa facil riba ATC. Tabata falta mas o menos un tres minuut pa e wega termina, dos pa una. Ora cu bo a bisa, Randy, cu ATC a manda un fusil riba Uruguay spanta nan. Pero jammer si cu nos no por a sigui por motibo cu nos a perdi si kere ta dos hungador, nos a perdi a base di leccion y nos banki tabata ta poco malo, mi ta bisa francamente, sin Uruguay no por a haci Yega te na sinku gol. Mi ke bisa Marta jammer ku ta un buelto so e e kampeonato aki ta bai, e tene kuidou si otro bes. Pasobra e kos e Marta bisa ku un furia. Bo komende? Anto mi no ta haña ku e e lokual ke ta papia asina. Nos a pèrdè un hungadó ata ainan a aprovechá. Bo ta haña ku Marta a faltá atenshon di ki rèspèt? Sí, sigur sigur. Ata un kos tambe mi kier a bisa e bario di Rincon. Mi no tin nada kontra pasobra mi desendientenan ta salí for di Rincon. Mi tambe ta Mi tambe tin sanger di Rincon. Anto esaki mi ke bisa, nos tin nada kontra di Real Rincon ni Vespo, pero mi ke bisa nan no por ta asi. Kòrda bon, un kapital di un lugá, tende bon Randy, en tin un stadion. Anto si ku e muchanan por a biaha bai Rincon, bin playa, Lo tabata hopi bon. Juist. Ba comprende tin un bo sa ta mesun cos cu manera nan ta pone un mundial cu nan ta bula bay di provincia pa provincia. Juist. Ba comprende asina ami ta say mi ke. Ba comprende mi tin nada. I be keda cu e mesun deseo of e plan a sigui menco cu e proximo wega di Ibi ta riba banki? Sigur si no. Ba comprende asa mi ta kera mi kera reta un di e hungador e no no hungadornan mi tabata kera reta tur cos e hendenan di special hendenan di prome ora mi kera rete tur cos di bay algo no laga nos pone mi mi ta mi ta bis'e shen dollar. Anto e ta reta mi mil mil dollar. Bo comprende? Esei mi tabata kier a reta so. Homennan di prome ora cu mi ta gana e ekipo cu mi topa cune y cu mi bay bisa ta cua ekipo Pero e ta. como DT y mi ta bay of como? No, no, mi ta bay pasobra mi tin cu bishita tereno prome, anto mi tin cu pi Pidi tambe. E cos no ta wak-i, Randy. Anto bon fanaticonan di fe. Atletico ta no ta un team no cu ta con cu para keda core un busca hungadornan manera tin mi ta bisa manera Max ta haci core busca hungadornan anto special di ATC apesarmente cu lo bay cu shete caba. Yeah. Bakomende anto no nos ta traha hungador. Ok Ibi. Bo komende Drenny masha danki amo. Kon kon ta awe awe ta Real Rincon Vitesse awe ta Real Rincon Vitesse komo ta mira e wege? Bon bo sa kiko mi ta wete wege ei bon un wega empate si ku Vitesse mi ke men e ta bai un wega empate. Ok. Bon? Bon. Danki. Ok. Ene un masha danki, boy, danki. Si. Esei ta Ibis Rose ke tu bai ku ATC. Awor ke bo a ripará awor ke el a tende si ku ATC haña tres puntonan di ariba Peru, e ta repuntra si hay mas. Ke men e haña tres puntonan i mi ta kontento ku e tres puntonan. Shona, awe nochi tin futbòl amo pa reketo. Vitesse kontra ekipo di Real Rincon amo. Real Rincon ainda nan a puntra mi Boris pa mi duna nan un number, e number ganadó pa wega e number ku kuné. Paso ora ku mi a bisa a bin e corner i ku nan e momento mas emoshonal a yega. E momento di pone hende yora a yega. Nan di mi mester ta mira den kopio. Así nei. Shona, interesante ayera Real Madrid den Copa del Rey contra contra ken nan a Celta Vigo. Celta Vigo 5-2 despues di ricibi un derota cerca Barcelona den e final di Supercopa. Nan a bin bek bons bek ayera den extra time. Nan a bira na hinka e mucha homber ku yama Endrick di 18 aña ka drenta hinka dos gol. Pasobra nan a bai extra time empatá na dos dos. Anto den e extra time Endrick a drenta, bo risibí un bala. Bira pa ke ki por kuné. Enton despues Valverde tambe bin hasi men ko. Anto despues un ratu despues e un dje golnan di Endrick atrobe ku su hilchi. E ta dal e bala i e bala den gol hasi e wega tres pa 5-2. Asina Real Madrid ta sigui no. Ya, el a sigui. Ke men di nan ta siguiendo por ta nan por bolbe topa ku Barcelona. Den awor nan a bai semifinal of kwart final? Si? Kwart final nan a bai. Men di si tu kos sigui bai asina ei, Barcelona ku Real Madrid por topa den final di Copa del Rey atrobe. Pa e di tres bia den e e e seizoen aki. Ainda nan tin ku topa den La Liga tambe un bia mas. Ke men di interesante pa nos bai mira e dos ekiponan aki ku sigur Barcelona ta dominando riba Real Madrid e seizoen aki pa loke ta e Clasico. Dos biaha enfrenta otro, goleada masha maos mes homo. Asina ei. Den e parti final tambe nos kier trece dilanti Woy ibe papia di cuenta di tereno, stadio. Mira aki. Dikon Boneiru, ate nan ta bay bisa Renny, bon, bo no ta cansa, bo no ta stoy cansa. No, nos no ta cansa. Awor, bo bay haci un calculacion, bo bay haci un calculacion, anto bosnan bisa mi cu por si of no por. Bo sa ta cua calculacion nos a bay haci? Poco dia ey. Nan a saka un anuncio aña pasa 2024 ta tin mas o menos pa prome bia den historia Boneiru ta yega rond di 500,000 turista ku ta bishita Boneiru. 500,000 turista, un record bo ta, ka bishita Boneiru. Kier men. 500,000 turista pagando entry tax. Entry tax shonnan a wòrdu kreá, trahá, a traha un lei rondó dje, a introdusié par di aña pasá den promé yüli di un par di aña pasá na na 2022. Entry tax a wòrdu introdusí pa atendé ku deporte, kultura, ku tur e kosnan ei aki na Boneiru drecha kaya ke men un fondo ku ta keda den kaha di gobièrnu di Boneiru, nada ku kuenti Hulanda aki. Awèl saka bo stan som, un entry tax kada hende, kada turista ku yega tin ku paga 75 dòler pa kabes. Amo a mi hasi un kalkulashon. Mi di tin dje turistanan e nos hendenan ku ta biba na Kòrsou, Aruba, nan ta paga dies dòler ora ku nan tin ku paga entry tax ku nan bini. Anto mi di, laat mi trek e af mas o ménos pone rònt af 60 dòler pa kabes, 500,000. So nan 500,000 bia 60 dòler ta 30 miyon dòler den un aña na entry tax ruman. Nos ta kere no por drecha nos stadion di Playa? Ah? Nos por kita un poco fo'i dje tres miyon ei, nos kita fo'i dje 30 miyon ei, nos mester por traha drecha nos stadion di Playa, drecha e parkeerplaats cu tin na Playa ei, pasobra Feliciano no ta ta yora. Feliciano ta yora ora ke binti ei banda ta mira boshi container heru bieu cu Para ketu, ambo, den sentro di siudat, ruman. Laga nos stadion bira het pis di sentro di siudat, no? Ah? Nos mester por kita tres miyon, kuater miyon for di e 30 miyon ka drenta kaha di gobièrnu aña pasá, anto drecha nos stadion di Playa drechele bunita. Hasi hopi ko kuné. Anto despues bai traha ofisina di gobièrnu manera nan tin pensá. Drecha stadion promé anto kaba bai atendé ku ofisina di gobièrnu numa. Shona te mañan ku Dios ke. Special Security Services. Nan ta duna bo servisio di di bewaker, nan ta di alarma, di tur kos ke men di bo kas, rondó di bo kas, nan ta sigur'é kompletamente. Special Security ku Benito Ders na kabes, nada no por bai robes. Nan ta transportá asta bo. Si bo tin negoshi, nan ta hiba bo sea nan banko pa bin buska nan, hiba nan den un forma safe. Nan ta e bai hiba nan nan destino pa bo. Esei ta Special Security. Keda pendiente pasobra Erika ta trahando riba henter e parti di e propaganda pa Special Security. Bo tin Rocargo Service tambe. E ora bo ta trata di bo karganan, ora bo ke trese karga for di eksterior, ora bo ke manda karga den eksterior, ai ai ai, Rocargo Services, kaminda bo ta haña Robichi, dale Robichi Cruz, ku ta hibando un tremendo maneho ayanan ku su trahadornan, manera un Michel Bucau, nan hombernan di mil kampaña na Rocargo Services. Tuma kontakto ku nan pa bo karga nan i mas informashon lo bo ta haña nan despues paso Erika ta trahando riba nan. Obersi, Obersi tambe ta den nos programa, Obersi pa bo kopia nan pa tur loke ku ta sakamentu di kopia, prent, hasi tur e partinan ei. Rocargos, a Rocargo Obersi Group t'ei pa hasi nan pa bo. Nan propaganda tambe ta na kaminda den otro rekurso di otro simannan. Erika tin tur kos nèt klar bunita pa nos. Nèchi nèchi. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña krioyo pa solamente dies dòler. Temporada di karnaval ta den ke men di bo mester e galiña, kuminsá bestèl bo galiñanan na Punta Blanco Chicken Farm. Nan number di telefòn ta shete shete shete, sinkuenta diesdos. Bo ta drenta outo kore bai Punta Blanco Chicken Farm number 90 bai buska bo galiñanan. Anto nan ta abri di djaluna te ku djadumingu di dies or di mainta pa 12 or di merdia, dos or di atardi pa mitar di kuater di atardi. Punta Blanco Chicken Farm. Ora bo ta bai pariba no. He, den kamin di tera i sigui bai pariba ta tende kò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  dèk. Papai ta yora manera e galiña, anto ya banda bo ta tende kòkòyòkò. Esei ta e gainan, kumpa nan tambe pasobra bo benta nan den weya, nan tambe ta bira galiña galiña. Anto laga nos wak nos tin tambe awe Omira. Omira tin kumindanan krioyo krioyo di tur tipo. Awe nan menu spesial di awe ta mitar galiña den forno. Esta bon e koi ta ba. Abo ta dale Boris. Galiña den forno, mitar galiña den forno. Sabroso e kosi ta. Nan tin baka stobá awe tambe. Yambo, maraketo, amo kayanan ta yambo yambo. Pasobra ta na Omira nan ta kushiná yambo, lazaña tambe nan tin awe, monchi pikuditu, balchi buní i filèt di mulato. Aya na Omira bo ta haña tur esakinan ta wòrdu sirbí ku sea ku aros, batata fresku asá, batata fresku alá sea su so òf ku spinashi manera popeye, berdura herebé òf salada. Berde berde come nan o mira shona kere mi come nan o mira pasobra bo lanta wak bo kara den spil bo ta mira ku bo a bira un dia mas yong.